Ашәаҳәаҩ агәыбылҩы, аамҭак икыднаҟьаз, иццышәхаз ибылны, иццышәхаз, аха ашьҭахь иҭалаз зыԥсы. Аҵәыуара схашҭны зыбла чча-ччаз абра, амҩаҿы аԥҳәызба, илхызԥааз лкасы, изцәымӡӡакәа измаз аҿара. Вова, иахьатәи Аԥсны аҭагылазаашьа, иара ҳажәлар рҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп. Шәара, апоетцәа, абас еиԥш аамҭа цәгьақәа раан шәажәа, шәҿахәы ианакәзаалакгьы иҿацаӡа игозароуп. Сара уажәааигәа Мирод Гәажәба телехәаԥшрала дықәгылан, ибжьала дыздырт, убас дузымдыруа дҟалахьеит, сыҷкәыни сареи ҳаибамбаӡацт иҳәеит. Са сыҷкәынгьы сымбеижьҭеи акрааҵуеит, Ешыра аҳәааҿы дгылоуп. Сашьа дыршьит, саҳәшьаԥа дыршьит, аха аамҭақәа ҳаицхьоу еиҭаҳҳәарым, Лыхнашҭа иҳахьхьоу, аха иахьа аҟазаареи аҟамзаареи ҳҭагылоуп. Изааӡари? Ҷкәына заҵәык дызмаз дәықәырҵеит, 300-ҩык аишьцәа ахьыҟоу илеиуа аган иавоу ыҟоуп. Абра иахьа акрыфарҭаҿ избоит, иааины лтәра акрыфаны ицеит. Зегьы ус иҟоуп сҳәом, аԥсуаа, абџьар зку еибашьуа саарыкәыхшоуп. Сгәы иҭоу, схы иҭоу, жәеинраала заҵәык ала исҳәоит. Аҩсҭаагьы дыҟоуп, уи духьӡашт иҳәеит, ҩысҭаас иҟоу, уи дуаҩуп иҳәеит, амаалықь дыҟоуп, уи уаҩбашт иҳәеит, маалықьс иҟоугьы дуаҩԥсуп иҳәеит, адунеи дад абас ишоуп иҳәеит, џьара имырхәагоуп, џьара еиԥшоуп иҳәеит, адунеи дад абас ишоуп иҳәеит, џьара излоуп дад, џьара иашоуп иҳәеит, адунеи зегь дад иуаароуп иҳәеит, адунеи аҿы иҟоу дад ҿароуп иҳәеит, уахьынӡаҟоу дад қәԥароуп иҳәеит, уанаҵаха дад цәгьароуп иҳәеит. Цәгьароуп уанаҵаха, иахьа ҳанаҵаха ԥсроуп, ҳамԥсаразы ақәԥара аҭахуп. Угәанала, иахьатәи аамҭа Аԥсны зҭагылоу еицәоу аамҭақәа ахнагахьоума? Са сазхәыцуеит, Сталин иҟаиҵаз, Сталин дызҿыз анырҳәо, агенералцәа иишьыз ртәы анырҳәо, Блабырхы қыҭан иналаланы уахык амацара 25-ҩык Барцыц аалганы аухаҵәҟьа иршьит. Урҭ аԥсуаҵас ихәыцуаз ракәын, урҭ ажәа бзиа зҿаз ракәын. Уи ижәларгьы ԥыҭҩык ишьит, аха урҭ шьаҭанкыла ҳақәхракәын изҿу, иахьагьы изҿу иароуп. Ҳцәыҵагәаны ҳрыман, адунеи ҳаздырӡомызт. Иаха абра адепутатцәа рықәгылара сазыӡырҩуан. Ушьҭа адунеи ҳаԥсы зҭоу раҳаит, агәыӷра сымоуп аиааира шааго. Иугәаламшәои Миха Лакрба Дырмит ишҟа ииҩыз ажәеинраала? Уԥшишьа иубома, амра гылоит, абар ицәывҵаҷҷоит иара, убас хәыҷы-хәыҷла иҿыхоит, ҳара ҳазҽеихар, Аԥсынра, иашаҵәҟьаны ҳара ҳазҽеихар. Ҳҽеихар, ҳара ҳҽеиуп, ҳара ҳҽеиуп, аха зны-зынла амни ашәҭ бабышӡа ианаабо, игәамҭаӡакәа амӷ ҳҽаҳарбыӷьоит. Убри амӷ аларшәны иказыжьуаз аҩызцәа, Аиба Џьаӷәыр иҩызцәа иахьагьы иҳамоуп. Са сшәаӡом, са сшәаӡом абри еиԥш аҵеицәа ахьҳамоу, абри еиԥш, избанзар, ҳара ҳадгьыл ҳақәгылоуп, удгьыл уқәгыланы иҭурҟьар, аҭыԥ ҭурҟьаргьы аӷа ихы иҭашәоит. Мирод Гәажәба ицәажәараҿ иҳәеит, аԥсуа шьхыц, иҳәеит, сагьарҵәуеит, аҵх злоуп, иҳәеит, инуфа ихаауп, аха иуаргәаар, иҳәеит, иуцҳауеит, иҳәеит. Иус амла, сара убри иасҵар исҭаху, хәыҷӡык аԥсуаа амцхә ҳԥааимбарцәан ҳаишеит ҳасаб. Хәыҷык абри ихысҳәо акала идуӡӡар ҟалап, аха хәыҷык ҩысҭааракгьы ҳалазар акәын, хәыҷыкгьы иахамуӡа уагьџьнышхароуп, ами. Есқьынагь ҳгәаар ҭцәазар ҟалап, ачеиџьыка изыхәҭам зегьы рҿаҳҵазар ҟалап, ҳадгьылқәагьы ихьы министрк ыҟами, ипечаҭ аарханы ианаауаз ирумҭар ҟамло, ҳа ҳхала ираҳҭазар ҟалап. Даҽа цәаҳәақәакгьы сгәалашәоит, Вова. Иаартуп ари адгьыл агәашәқәа, иаартуп ари адгьыл агәы. Уажәшьҭа иаамҭазар ҟалап ацәгьоуцәа рзыҳәа ари адгьыл агәашәқәа аркызар. Ҽакала ихәыцыр иарктәуп. Иарктәуп. Иазҭамло. Са исгәалашәоит, Володиа Анқәаб, иара дҭахахьан, аха убра ҳҩеит. Ҳанҩеи, лҳәеит, Володиа Анқәаб, иҳәеит, аӡәы дашхәаны ыҟами, ара ҳанааи, иҳәеит, агәашә хәҷы ааимыртӡеит, иҳәеит, агәашә идуз ааиртын ҳҭал, иҳәеит, убри ианааирт, уаргьы уҭамлеи, лҳәеит. Уи иаҳхысхьоу ҳҭоурых зегьы лдыруан, уи дгәаан илҳәеит, иара иаҳартә илымҳәеит, аха гәаарак илнарҳәеит. Ҭабуп, агәабзиара, агәамч узеиӷьасшьоит. Еицырдыруа аԥсуа поет, алирик Владимир Ахиба иԥсҭазаара зегьы ирҿиара еиԥш акалашәа иҟан, даҽа аӡәы диламҩашьо, даҽакы иаламҩашьо. Иара имоуп ажәеинраала «Саныԥслак ашьҭахь» ҳәа, убраҵәҟьа убас иҳәоит: «Сқьашана ианышәҵа, ашәаҳәаҩ агәыбылҩы, аамҭак икыднаҟьаз иццышәхаз ибылны» ҳәа. Абри ззиҳәо нас ихәыҷра инаркны абыдарра, аиҭымра, агәаҟра, арыцҳара ибахьан иблақәа рыла. Иԥсҭазаара даныҩеидасгьы, нас ичымазара иахҟьаны уи агәаҟра еснагь ицын. Сгәы иаанагоит, шәара иаҳа ибзианы ижәдыруеит ҳәа, иара иҿара, иқәыԥшра, аԥхьа аҩра данналагаз, раԥхьатәи иажәеинраалақәа акьыԥхьахь ианцәырҵыз, маҷк убри ҳалацәажәар сҭахын. Аҭакрақәа, аданрқәа аныҟаз, хҩык рыкәа ишьцәа ыҟан, абналарагьы, аҩны ааирагьы, нас ишәарҭанагьы ианыҟаз акәын, иакәшеит. НКВД аҟны акәшан, нас ирцәцаз дҟалеит, нас агәақьҳәа еихсит рыҩны, ҩны кылххаа иҟарҵеит. Уа аԥсҭбара ҟалои иҟамлои цқьа исыздыруам, аха убри ахысрагьы ианыҟаз, ани дхәыҷымзи ихыҵуази, ԥшьбаҟа, хәбаҟа, хԥаҟа, ԥшьбаҟа шықәса ихыҵуаз ракәхон, дшәан, ацәыҭӷәаҵаҟа схәыҵалт, иҳәеит. Ами ахьынӡахысуаз егьиуаз, убри ала деиқәхеит иара. Аха нас изҳацыԥхьаӡа иԥсихика, убра иҟаз, убасҟан иҟалаз иахылҿиааны ыҟами, иԥсихика шьақәҟьан иҟалеит. Убри сара раԥхьа данызба, дарԥысын егьин, абри аиҳараӡак Гәдоуҭаҟа дкылсны убра акәашарақәагьы имҩаԥырымгози усҟан иҟан, егьин, убра акәашарақәа дрылахәны, егьин, абас иҽырзажәны, иҽырхаҵаны, иаамургьы ыҟами, аҭаҷкәым дәықәиҵогьы, абас ахулиганра шаҟа ихыхын, абас акәын дшыҟаз. Ари зны ыҟами, иахьакәыз сгәалашәом, џьара еизаракгьы, нас ус ԥыҭҩык ахьаҟаз егьи дгылан ажәеинраала даԥхьеит. Са иџьасшьеит, абни ахага ҳәа иҟоу ыҟами, ани ахулиган ҳәа иҟоу, ари ажәеинраала нас апоезиа ахьыҟоу умбои, уи зегьы рыла иссирымзаргьы, апоезиа аныԥшуа абас ажәеинраала данаԥхьа иџьасшьеит. Ашьҭахь ҳаибадырқәан, егьин, ус ҳаибадырны ԥсышәак ҳабжьангьы ҳаҟаӡамызт, днаԥшхақәа акәын дшыздыруаз. Уара ажәеинраалақәа иуҩуама, сҳәан, изҩуеит, егьиуеит, егьи иҳәеит. Нас Мгәыӡырхәа убра иԥыларак ыҟан, убрагьы дҳацны дцеит, иара ианшьцәа ракәу, Манаа ыҟами, убра, убарҭ рылоуп, егьуп ҳәа сауп. Убра аизараҿгьы ыҟами, даԥхьеит, ажәеинраалақәа дрыԥхьеит. Нас ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы ыҟами, уажәы егьиу ажәеинраалақәа уман, егьи сҳәан, арахь даауан, дцуан, егьи днеилак даԥхьо, егьиу, ну, зегьы дыргәаԥхауа ыҟами, абас, уи ани иҭаҟьаҭасрақәагьы ныжьны даауан иара. Ус дҟәымшәышәӡа, дхааӡа, егьи, џьара претензиак имаӡамкәагьы ыҟами, абас дыҟан. Нас иажәеинраалақәа цқьа иҳалрыхәаԥшзар, уаҳа сҭахым ажәеинраалақәа. Нас акьыԥхьгьы дырбеит, арадиоҿ дадырԥхьеит, егьи усҟан ателевидение ыҟамызт, егьит, аха абас хәыҷы-хәыҷла ыҟами дцәырҵуа далагеит. Раԥхьатәи ашәҟәы иҭижьыз ахьӡ уажәы исгәалашәом, убри иазкны арецензиа зҩит. Ну, дырҽхәаны излаԥсаз алагьы изыҟами. Ани уиаҟара игәахәуа зҳәахьада зегьы ихьыз, ани игәы иахәоит, рыцҳа, игәы шьҭнахит ани ихьызҩыз. Убра иҟоуп цәаҳәак, Вова Ахьиба иажәеинраалақәа иузымкьыԥхьуа аҿгьы апоезиа ыҟоуп ҳәа. Амни ҳаиқәшәаҵәҟьаз исгәалаиршәон, убри са исхашҭызгьы исгәалаиршәон, ыҟами, убас абзиа иоуҳәар ыҟами, игәникылуа, ихамышҭуа, игәы иахәауа, абас дыҟан. Инна, сара издыруеит Владимир Ахьибеи бареи даара ибзиаӡаны аиҩызара шшәыбжьаз, иажәеинраалақәа зегь раԥхьаӡа изирбоз бышруаӡәку. Сара издыруеит аҵыхәтәантәи ишәҟәы аиқәыршәараҿы аџьабаа иббаз аԥхьажәагьы бара ишыбҩыз. Дышԥабгәалашәо Владимир Ахьиба? Иашаҵәҟьаны, Владимир Ахьиба даара дуаҩы разын. Аԥсабара ахаҭа еиԥш даартын. Ахәыҷы иеиԥш убыс ачҳарагьы имаӡамызт, илаӡаӡомызт акагьы. Абри амаҷ деигәырӷьон, амаҷгьы игәы инархьуан. Иара аԥсҭазаара ахаҭа дыԥнашәеит акыр. Дызнысыз амҩа, нас уи аҽаартра ҳалагар хара ҳагоит, ҳажәлар зегьы ирхысыз, ҳҭоурых ианҩыло адаҟьақәа, убырҭ зегьы иаргьы ихҭысит, иаргьы иҭоурыхын, уи аганахьала нас ихәыҷра, хәыҷраҵас имҩаԥымсит, идурагьы, иԥсҭазаараҿы есқьынагь дшьацәхныслон. Аԥсҭазаара убас еиԥш иҟаз аҳамҭақәа ахыцқәа ирҭакноуп ишысҳәо, иԥнагалон, дыԥнамшәар ада ԥсыхәа амамкәа, аха зегь акоуп, убри аԥсҭазаара дахьԥнашәаз акәзаргьы ҟалап, дрыцқьаны, дуаҩны дзыҟазгьы. Убриаҟара даартын, убриаҟара дуаҩын, иахьа жәеинраала бзиак ибар, ахәыҷы иеиԥш дгәырӷьаҵәа икны, ара ианубама ҳәа. Игәы акы алсыргьы убриаҟара иџьбараны иалсуан, абри уара ухатә хьаак иузышьҭымхуа акы уаҵоушәа, убри алабжыш, ахәыҷқәа реиԥш дтәаны дҵәыуар илшон. Убыс иҟаз уаҩын иара, иааиҩуаз зегьы акагьы, абри ишырҳәо еиԥш, ҩба-хԥа цәа харԥаны иҟаӡам. Зегьы-зегьы абри игәы ианырны, игәы иҭҳәааны, иԥсы адҵаны, абас игәы-иԥсы иркылхны, ираӡаны убыс акәын аԥхьаҩ иахь ишнеигоз. Аха убра исҳәарц исҭахыз ак сзымҳәа, анаџьалбеит ҳәа дахӡыӡаауан иара. Абри абжьааԥны ус еиԥш ҳаҟами нас, абри уажәы аныҳәақәа роума, даҽакоума, ишырҳәо еиԥш, абри ажәеинраала узыҩуама анырҳәалак, ишԥасмыҩуеи ҳәа, нас, уи ашәҟәыҩҩцәа абарҭ рыхьӡ ҳәаны, егьи ҳәа саргьы сналаҵан, убра нас саргьы сакәзаат. Убыс акы иазкны Гина ҳара ҳаҩныҵҟа иҳамхькәа, иҳахтымскәа, ус акы ҳҩыр ҳалшозар, иара илшаӡомызт. Иара илшаӡомызт, убыс дыҟан, нас аҩыза дыгәрагазар иҭахын инагӡаны. Абри аԥсҭазаараҿы иара адунеи иааидкылан зегьы хьаас иман. Владимир Ахьиба илирика аҷыдара ҳалацәажәозар, нас ажәак-ҩажәак рыла аҳәара уадаҩзар акәхап, аха иара усгьы ишԥаббо иара илирика, излареиԥшыми егьырҭ арҿиамҭақәа? Иара ипоезиа абри уанаԥхьо Владимир Ахьиба ҳәа аӡәгьы дуздырӡом, иаҳҳәап. Ну, нас иҟами, абиԥарақәа рҽырԥсахит, уажәы аҿар ааит, Владимир Ахьиба ихаҭара рыздырӡом. Са санаԥхьо, иаргьы дызбоит, иҩымҭагь збо, еидыскылоит. Иара сгәы хьу-хьууа абни, иара, ну, дахьиасхьоу абни, цәала-жьыла дахьҳалагылам, егьим, убри иаҳа нас дрыцҳасшьоит, ихҭысқәа зегьы, иусымдыруеи, уигьы иҩымҭагьы еидкылан сахәаԥшуеит. Ус акәымкәа, иара дызгәаламшәо, иаашьҭихыргьы, абри дышыцқьаз, иара ихҭысыз шакәыз, игәы шихьыз, ҩныҵҟалатәи идунеик аҿыҭыбжьы иаҳауеит иахьатәи ауаҩгьы. Владимир Ахьиба даныччоз иҩныҵҟатәи иччабжьгьы уаҳауеит. Аҽҽаҳәа данҵәуоз азы игәы иасыз игәырҩа абас деиҵакын дызкызгьы убо. Насгьы иара алафгьы бзиа ибон цәгьала. Алафгьы, даара алаф дазҟазан, ибзиан. Насгьы зегь раасҭа Владимир Ахьиба иџьушьашаз ихы акритика азиура илшон. Илшон убри, убриаҟара аԥхьа иара ихы иазҳәаны, ихы дахыччан, аҟыр-ҟыр-ҟырҳәа дыччаны, нас уара амҩа уиҭон. Уаргьы усхыччан, шьҭа иҟалоит ҳәа игәы иаанаго, убыс иҟаз уаҩын. Ус еиԥш иҟоу ауаа аԥсабара иагәаԥханы иашаҵәҟьаз ҳәа рзуҳәар ҟалоит, нас иара аԥсабарагьы имҩахнаҟьаз ҳәа, аԥсҭазаара ахаҭа иаргәашаз. Аха нас имҳәеи ҳазшазгьы, Абиблиаҿ иҳәами, сара истәу ауаа иаҳа исыргәамҵуеит, иԥысшәоит рыгәра ахьынӡагатәу, еилыскаауеит имҳәахьаз, убыс ԥышәарак зшазшәа иара еснагь дшьацәхныслон, аха зегь акоуп убри, санԥслакгьы иҟашәҵаша ҳәа программак аҳасабала, абра рыцҳак, нанамгак, гәаҟк дыжуп ҳәа акәымкәа, иаҳа шәысзааигәаны абыржә ҳшеизыҟоу убыс, ҵәыцак нас схышәҭәал, ҭынк нас сашәыркы ҳәа. Даҽа иажәеинраалак аҿы ус иҳәоит иара, сара саныԥсуа, сӷарӡаны сыԥсуазар акәхап егьип ҳәа, нас агәаҟра далаԥшуан, нас уамак змаз, иззырҳауаз уаҩымызт, ачымазарагьы иԥырхаган азыҳәан, сара иахьынӡаздыруа ала, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ҷыдала ахылаԥшра ирҭон, убри маҷк, убри атәгьы ишәҳәар сҭахын. Абрам Голобишвили ҳәа дыҟамзи, психиатрк дыҟан. Дыҟан, уи ицырдыруаз психиатр. Нас Константин Аануагьы. Абарҭ роуп ҟамлеи сыԥсы ҭакны иаазгогьы иҳәон. Уи нас зны дсыҳәеит. Абри, иҳәеит, Мгалоблишвили, нас ҳақьым бзиамзи егьизи, абри изкны статиак ҩы ҳәа дсыҳәеит. Иара абни иаҳаҭыр азы ыҟами, Мгалоблишвили са дабаздыруа зегьы, аха ҳаиқәшәан, ҳаиқәиршәан, егьин, ҳаишцәажәан, астатиа зҩит. Изҩын, ара агазеҭ ианысҵеит абра. Нас дара еиҭарган ақырҭқәа, ани иреиҳәазар акәхап, егьип, Қарҭ Дрошьа ҳәа ыҟами, Хәыта Берулава ыҟами, редакторс даман, убрагьы ианырҵеит. Уа иананырҵа, иара Қарҭынтә абрахь изаауа иалагеит ыҟами ачымазцәа. Ари нас дзеиԥшроу дыҟоу, егьи ҳахәыҷык дырҽхәоны егьи дызлаԥсаз, лыԥсара мцхәы дызсырцәхәраны иҟаз егьи. Амни цәгьала пату иқәиҵон, абарҭ иҳақьымцәа цәгьала пату рықәиҵон. Сара гәаҭрылоуп, ыҟами сыԥсы злаҭоу иҳәон. Нас иара иҩымҭақәа иааџьоушьаратәы ибзиан дрыԥхьон иара. Ибзиан убас дрыԥхьон, амни нас ателевидение, радио данаԥхьо, нас акьыԥхь ианырҵогьы, ари деицырдыруа, деицгәарҭо дҟалеит. Абас амҩа дышнеиуа данырбалак ыҟами, иҷыдан аԥсшәа иарҳәо егьиуа, абас ауаа дыргәаԥхон. Дызларгәаԥхозгьы ами, акы ипоезиа, ҩба, абри еиԥш абаҩхатәра змоу ыҟами, дызчымазаҩхаз егьи ҳәа, убригьы ыҟами иахьааргон. Нас иара иҩымҭақәа, шамахамзар аӡәы днаханы иқәиҵаӡомызт. Инеигоз, еилыԥшааны ихәҭоу ала рецензиа ҟаҵаны егьи ыҟами амҩа иқәырҵон. Нас ҳара литфонд ҳамоуп, иҳаман, уажәгьы усҟангьы иҳаман. Нас литфондла ашықәсан зны 100 мааҭк, ауаҩ ԥсшьара данцо 100 мааҭк усҟан иԥарамзи, ираҳҭуан, ус акәын ишыҟаз иара аԥҟарагьы. Ари ҩынтә-хынтә ианиаҳҭоз ыҟан. Ара бухгалтерк дҳаман ыҟами. Ари зегь акака роуп ираҳҭо, ари ҩынтә-хынтә иҭо, ара ҳазакәан еилаагеит, егьа ҳазакәан еилаагеит, аха уи ачымазаҩ изоуп изеилаагаз ыҟами. Ари дбыздыруам акәымзар, ари даара баҩхатәра змоу уаҩуп ыҟами, дчымазаҩхагәышьазар ихари, абас сҳәеит. Ну, ҳара, исҳәарц исҭаху, иԥсы ахьынӡаҭаз ашәҟәыҩҩцәа реидгыла даара ахылаԥшрагьы изыруан, ицхраауан, ишәҟәы ҭрыжьуама, иара егьирахь хәыҷык материалла ыҟами, цхыраарак ирҭоума, егьиума, абас дыҟан. Аха нас иаалырҟьаны ыҟами, дыԥсгәышьеит, убригьы даара ҳгәы ҳнархьит, ҳгәы иалсит. Нас даҽакы иазгәасҭар исҭаху, абри иԥшәма ԥҳәыс, абри асаби еиԥш абас дылбон лара. Чымазаҩымзи егьи рыцҳа, дылбон. Егьи абра зны-зынла ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿ даауан, ана, арагьы џьара. Ну, ихабалак амни ахылаԥшра изаауа, ацхыраара изаауа убри, ажәа хҳәааны иҭабуп ҳәа ҳәуагьы ыҟами, зегь рыла абас дивагьежьуа, абас абас ыҟами, дныҟәылгеит, абас дымҩаԥылгеит. Сара даара илџьысшьоит абри аԥҳәыс ыҟами, убас абни пату иқәҵаны ихымҩаԥылгаз. Нас иара данԥсы, иҩымҭақәа рызегь еиқәлырхит, еиқәырханы, еиқәҷабны, гени ҟаҵаны, абри аҭыжьрагьы ашҟа абас аусқәа еиҵызхыз ыҟами лара лоуп. Дарбан рҿиаҩызалакгьы, нас, иара иуаҩра зеиԥшроу акраҵанакуеит, аха апоет иҿы уи зегь реиҳа ипоезиа ианыԥшуеит, иуаҩра. Сара Владимир Ахьиба санизхәыцуа, абри иаарту анерв даҩызан дызбоит. Уамашәа иубаша, зегьы бзиа ирбо ҳәангьы аӡәгьы дыҟаӡам, аха зегьы акакәын дызцәымӷыз маҷын, ауаа ус, иара ус ихы уиҭаӡомызт дуцәымыӷхартә аҟынтә, иара ихы ианаамҭаз анкылашьа дақәшәон. Нас ачымазарақәа иман, егьин зны-зынла сара сиқәшәахьан, нас иара сыздыруам, ус сыгәра иааигәаны изигаз егьиз, аха иаҳа дсықәгәыӷуа иҩымҭақәаҵәҟьа, нас шьҭа сықәрагь ыҟоуп, егьиуп, шьҭа нас иҟало ҳаздырӡом, абри амузеи аҿы иҟазаат, нас брыхәаԥш егьи ҳәа зны иҩымҭақәагьы еилаҵаны, абас иара иман днеихьан, уа аусуцәагьы зегьы иргәалашәон. Убысҟангьы нас, Владимир, нас, арҭ шҿоу акәамԥанҿшәагьы ыҟоуп, уи ала иҳаздырӡом аҩымҭақәа, нас саргьы сымч рықәымхар ауеит, егьиуеит, зегь акоуп, уара макьана урыхәаԥшуеит, иуҵаап, иҭуҵаап, ак уҵәаӷәап, ак амухып, иаҳа урхылаԥшып, егьип ҳәа абас игәшәамшәҳәаны сахьиԥылоз акәхап, иара даара сыгәра игон, рыцҳа. Џьара уадаҩрак анимазгьы, егьи абас ҟалеит, абас ҳәа, нас иԥан хәыҷык абри аӡы амшын цәқәырԥа азы, нас инцхыҵуа ацәқәырԥа аҽазнымкылакәа абас инцхыҵуа еиԥш, абас аҟәара ианықәыҽҽо еиԥш, абас зны-зынла иара абас цәгьарак амҩа аҟынӡа днеиуам уҳәо данхыҵуазгьы ыҟан. Убысҟангьы аҷкәынцәа зны-зынла иаҳхыччан ирҳәон, ари Инна даажәгар егьи инкылашьа дақәшәоит, иаҳа дылзыӡырҩуеит, егьиуеит ҳәа, ус еиԥш аҭагылазаашьақәагьы ыҟан. Иара даара жәеинраалак иҩыр, далҟьа-алҟьа-алҟьо ақалақь ахуҳәа амузеи аҿы днеин абри дысзаԥхьон. Нас саргьы еиқәшәасҳәон, егьиуан, Вова абни хәыҷӡак ацәаҳәа хәыҷык иара итәымкәа иҟазар ҟалап, даҽакала иуҳәар иаҳа еиӷьзар ҳәа ма игәы иҵаххны акы аниҳәоз, маҷк данаӷьуаз, хәыҷык ихшәацәазар ҟалап анысҳәалак, аиаша бҳәеит ҳәа абас азҵаара наргылан, нас убри абас исыԥсахит ҳәа дырҩегьых еиҭа исгәалаиршәон. Исҳәарц исҭаху, уара иаҭыԥ усыздыруам, убри ашәҟәы аус адулара санаҿыз, ақыҭа рҿы сан дхәарҭамкәа аиарҭа даман. Убри ашәҟәы абас апапка иагәылаҵаны, исгәыҵакны аҩныҟа изгеит. Аҩныҟа аус адызулоит ҳәа. Абни апапка изҭаз абас аҳәынҵәра ихатәы ақәгылан абра апапкаҿы. Убри сыман сышцоз амашьына сҭатәаны, абни амаршрутка ҳәа ҳзышьҭоу сҭатәаны сышцоз аҩны ааигәара снеирц егьсыгымкәа, ушьҭа ԥхьаҟа сцап ҳәа абри апапка сгәыҵакны аԥхьаҟа сҿанынасха, амашьына абас ахаҵәирҭаҿ ианааҵәи, сҽсызнымкылакәа ашә сагәыдҳалан ашә аартызаап, сыҭҟьаны амашьына шцоз асфальт санаҳалеит. Аха уи нас еиқәхашьа аҟамкәа, убыс амашьына шцоз, шәара шәазхәыц, абни апапка абас исгәыҵакыз, абри аҳәынҵәра иақәгылаз, абри акаҭран аҿы иқәнамыргылаӡакәа, сықәырҵәиааны абни адгьыл ахь сагеит. Убра акаҭран аҿы скаҳазҭгьы, саанхазҭгьы, амашьынақәа асгьы ицон, асгьы ицон, уа машәыр сыхьыргьы ҟалон. Нас хәыҷык аахақәагь соуит, егьит ԥыҭкгьы сышьҭан, егьин сҟәаҟәа-чаҟәеит, аха нас схы здыруагьы, нас салымҵеи уа, уадаҩра машәыр ӷәӷәак смыхьӡеит. Аҷараҳәа схы аҿы иааҭашәеит Владимир Ахиба ишәҟәы, абри аҩымҭақәа сгәыҵакны аҩныҟа изгоз, иразреи иуаҩреи абни аҳәынҵәра иақәгылази, абни сеиқәнархазшәа збоит иахьа уажәраанӡагьы. Убригьы сгәалашәоит, убри ишәҟәы акәын сзыҿыз, аҩныҟа иганагьы саԥхьагьы, аԥхьажәагьы исырбеит, егьит, нас иара игәы иахәеит, егьит, исԥсахқәазгьы егьи, ну, ажәакала, ус еицаҳауеит даара, абри ашәҟәы, абри ак акәзар ҟалап изыҩхьоугьы исымоу зегьы, абри реиӷьасшьоит ҳәа ус иман иара иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа. Ус дымҩасит, иахьагьы гәыхьс дҳамоуп, даара шамахамзар данаҳгәаламшәо ааӡам. Уи иԥсышьагьы, ицашьагьы даҽакала иҟалеит. Иара ихаҭагьы даҽа уаҩымзи, ус иагьыҟалеит иара. Иеиԥшу апоет ҳәа уаҩ дыҟаӡам. Аха ари зынӡа ҳара ҳпоезиа улаԥш нахугар, нас, аԥсҭазаара иалҵхьоу рацәагәышьоуп, егьиуп, ыҟами, ажәытәқәа, аҿатәқәагьы. Аха изаҟаразаалак ари ипочерк, ари иҟазшьа зыҟазшьаз ыҟами, уаҩ дыҟаӡамызт. Ара уажәы иара иҩымҭақәа реизга убри иҭыҵраны иҟоуп. Абри Енвер Ажьиба ыҟами, иаҳҭаны, инапы иҵхны, ақәырҷабгьы иҟаҵаны, атипографиахь ириҭахьан, аха иахьынӡанеихьоугьы ҳа уажәы сазҵаар сҭахуп, макьана цқьаҵәҟьа еилкааны исымам, аха убра иара иҩымҭақәа зегьы еидызкыло, хар змам еидызкыло, убра иҟоуп. Уа, ну, иааџьоушьаратә ыҟами иҟоу, абас ажәеинраала ссирӡақәа, еиҭаҳәашьа змам ажәеинраала ссирӡақәа ыҟами имоуп. Абас дыҟан Вова рыцҳа. Аха, нас, уи иҟоуҵеи, адунеи иақәлахо уаҩ дыҟам ауаҩы, цәеижьла дыԥсуеит, аха иара идоуҳа, иара ирҿиаз ыҟами ианынха, уигьы насыԥуп. Абас насыԥны ҳа ҳлитературазгьы инхеит, иҭаацәа рзгьы игәынкылаганы абас иҟалеит Вова ирҿиамҭа. Иԥсаҭа бзиахааит. Сгәы иаанагоит, Владимир Ахиба ишьҭамҭа бзианы инижьит ҳәа аԥсуа поезиаҿы, уи даҽа мҩақәак азиԥшааит ҳәа аԥсуа лирика. Сгәы иаанагоит, иҟалап убас еиԥш аамҭа Владимир Ахиба иеиԥш иҟоу апоетцәа, ԥсабарала ипоетцәоу арҿиаҩцәа зегьы еицырдыруа, аҿарацәагьы рызҿлымҳан ианыҟало. Анцәа иҳәааит. Иҭабуп ҳаиҿцәажәараз. Гәаҩа дук сынҭысын, ҿаҩа мҩала сцон, жәаҩа хәы сырхысын, слеиҩеиуа сеимдон.